Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat birahmatika arhamar rahimin. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ahli baitina wa li azwajina wa li zurriyyatina wa li aqribaina wa li ahibbaina wa liman lahum fadlun alaina wa liman lahum haqqun alaina wa liman awsana bid-du'a wa lil muallimina al muta'allimin. Allahumma ighfir warham al muallimina al muta'allimin. Allahumma ighfir warham al muallimina al muta'allimin waghfir jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ahli salat subuh Masjid Salihin yang masih beriktikaf di rumah Allah, sejenak kita menghanyutkan dosa ya. Orang duduk di majlis ilmu menghanyutkan dosa. Karena dalam hadis dikatakan, banyak hadisnya ya. Ada hadis yang mengatakan bila sudah selesai majlis ilmu itu, Allah mengisytiharkan kepada setiap yang duduk di majlis ilmu, apa kata Allah? Qumu maghfuran lakum. Baliklah rumah, dosa sudah ampun. Satu. Yang kedua, hadis tentang malaikat yang meliput aktiviti majlis ilmu. Malaikat datang ke sini. Nanti di akhir majlis, malaikat menyerahkan senarai nama. Orang yang tidak ada dalam senarai itu namanya sedih dia nanti itu. Sebaik selesai majlis, malaikat melaporkan senarai nama yang hadir, muslimin muslimat. Kemudian Allah lagi menegaskan kepada malaikat, ushidukum anni qad ghafartu lahum. Kamulah yang meliput berita aktiviti kuliah subuh, kultum subuh di Salihin. Kamulah saksiku, kata Allah, dosa mereka sudah ampun. Duduk di majlis ilmu menghanyutkan dosa. Salat kalau tak khusyuk bermasalah. Baca Quran kalau tak faham, tak dihayati, bukan itu tujuan Quran diturunkan. Berzikir, beristighfar, kata ulama, istighfar kita itu banyaknya bermasalah. Istighfaruna yahtaju ilal istighfar, kata ulama. Istighfar itu perlu diistighfarkan lagi, karena istighfarnya tidak sepenuh hati. Baik, bahan renungan pagi ini akan kita kaitkan dengan ayat kursi juga, ayat Quran yang disorot kemarin dalam khutbah Jumat. Ayat 35 surah Al-Anbiya halaman 324. Halaman 324 suratul Anbiya ya. Dalam Quran ada surah Al-Anbiya, memang cerita nabi-nabi ya. Subhanallah. Ayat 35 suratul Anbiya, kullu nafsin za'iqatul maut. Teks khutbahnya ada di sini. Boleh rujuk nanti. Dan khutbah ini nanti akan terbit di Pelita Brunei mungkin 2-3 hari ke depan. Boleh juga dirujuk lagi. Senang ya. Jabatan masjid sudah menyusun khutbah dengan baik untuk kita nikmati, kita baca, kita hayati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Boleh kita baca sama-sama ayat 35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Boleh baca 2-3 kali ya. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Baca lagi sampai melekat di hati bacaan tu. Tengok terjemahnya, tengok maksudnya nanti. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Allahumma arhamna ya Rabb. Allahumma arhamna ya Rabb. Allahumma arhamna ya Rabb. Kalau kita membaca ayat Quran yang ada message menakutkan, mintalah rahmat Allah. Jangan diam saja. Mintalah rahmat Allah, tagihlah rahmat Allah. Allahumma arhamna ya Rabb. Ya Allah, rahmatilah kami ini. Kalau ada ayat Quran membuat message yang menakutkan, memang seharusnya orang beriman itu karena takut ya. Seharusnya orang beriman karena takut. Bila baca Quran takut. Kalau terbaca ayat yang menakutkan, ini ayatnya menakutkan. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang pasti merasa mati. Ataupun setiap jiwa pasti mati. Karena umur ini ada hadnya. Bila sampai tempohnya, kita tidak tahu entah 50-an, entah 60-an, entah 70-an, entah berapa. Tapi satu saat Anda akan mati katanya. Kullu nafsin, setiap yang bernyawa, setiap individu, setiap orang, setiap jiwa, za'iqatul maut, akan merasa mati. Maknanya proses perjalanan itu, mati itu belum berakhir lagi, rasa saja. Lepas mati apa? Hidup lagi. Lepas mati hidup lagi di alam barzah. Jasad yang fana yang sekarang ini saja yang berakhir. Rohani tidak mati. Jasmani mati. Rohani bila orang itu mati menempuh babak baru. Alam barzakh namanya. Matikah? Bodi mati. Rohani tidak mati. Kalau orang itu hidupnya mengurus jasmani dan rohani, hidup matinya akan diurus Allah. Ada hadisnya nanti. Asya bi khair wa mata bi khair. Dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, kata ulama hadis sahih. Orang yang hidupnya mengurus jasmani dan rohani, bila dia mati, Allah akan handle. Subhanallah. Kalau orang itu hanya mengurus body saja, rohani terbiar, azan tak dengar. Nak mengurus rohani karena dengar azan, karena sahut azan, karena penuhi azan, karena baca Quran. Kalau rohani tidak diurus, jasmani saja. Ada ripas, ada JPMC untuk jasmani. Untuk rohaninya mana? Mana kliniknya? Mana jururawatnya? Mana hospitalnya? Tidak ada. Ya, berarti rohani tidak diurus. Kliniknya masjid, masjid yang hidup. Kliniknya masjid yang hidup. Orang dulu, subhanallah, bila masuk masjid, hidup rohaninya, hidup hatinya, karena masjidnya hidup. Jangan masjidnya mati. La haula wala quwwata illa billah. Tengok ayat ni ya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Khutbah Jumat kemarin ya. Setiap yang bernyawa itu pasti merasa. Merasa itu maknanya belum selesai lagi itu ya. Rasa saja. Karena perjalanan hidup tidak berakhir dengan mati. Hanya memulakan kehidupan baru. Orang yang tidak mengurus rohaninya waktu dihidup sekarang ini, nanti nak mati susah. Banyak ayat Quran menyatakan benda ini. Banyak juga hadis sahih. Nak mati susah. Nak cabut nyawa susah. Tengok surah apa tadi itu? Surah An-Nazi'at. Ini cerita orang yang dicabut nyawa. Subhanallah. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Halaman 583. Ada namanya surah An-Nazi'at. Apa itu Nazi'at itu? Orang yang dicabut rohnya. Halaman 583
awal ayat. Boleh baca 2 ayat saja. Ayat 1 dan 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan nashitati nashta. Baca lagi ya. Wan nazi'ati gharqa. Wan nashitati nashta. Wan nazi'ati gharqa. Wan nashitati nashta. Allah marhamna ya Rabb. Jangan lupa doa tadi ya. Allah marhamna ya Rabb. Ya Allah rahmatilah kami ya Allah. Sayangilah kami ya Allah. Wan nazi'ati gharqa. Demi malaikat yang mencabut ruh orang yang jahat dengan kejam dan bengis, tidak ada belas kasihannya. Wan nazi'ati gharqa. Demi malaikat maut yang mencabut ruh orang yang jahat dengan kejam dan bengis dan kasar. Tidak ada belas kasihannya. Wan nashitati nashta. Demi malaikat yang mencabut orang yang bisik dengan lemah lembut dan perlahan, bagaikan menarik rambut dalam tepung. Rambut tidak putus, tepung tidak berselerak. Subhanallah. Jadi depan Anda ada 2 pilihan. Mau dicabut dengan bisik, mau dikasari. Ada 2 pilihan. Pilihlah. Yang jelasnya dalam hadis yang saya sebut tadi, hadis Imam Bukhari, Imam Tirmizi, ada 3 pendekatan kalau dilakukan, katanya orang itu hidup matinya akan diurus Allah. Ada 3 pendekatan kalau orang itu melakukannya, hidup matinya akan diurus Allah. Maka saya menulis satu tulisan, tajuknya hidup matinya baik belaka. Nanti boleh kongsi ya. Boleh kongsi. Yang jelasnya di sini, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang tuh merasa itu maknanya belum habis lagi. Rasa saja. Artinya perjalanan hidup tuh, maut itu belum selesai. Hanya bila sudah sampai tempohnya, kasih dia matilah. Lepas mati selesai kok? Tidak selesai. Tengok ayat suratul Baqarah. Macam mana perjalanan hidup ni? Perjalanan sebenarnya hidup ni macam mana? Subhanallah. Di awal ya, halaman Bismillahirrahmanirrahim, halaman 5 ayat 28. Al-Baqarah halaman 5 ayat 28. Kaifa takfurun. Boleh baca sama-sama. Kaifa takfurun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Turja'un sama dengan ayat surah Al-Anbiya tadi, turja'un. Tengok ya. Tadi pun wa ilaina turja'un dalam surah Al-Anbiya, di sini summa ilaihi turja'un. Inilah perjalanan hidup manusia. Kaifa takfuruna billah. Macam mana manusia itu tidak akur kepada Allah ya? Allah memanggil tidak didengarnya, macam mana tuh? Wa kuntum amwata. Dulunya orang itu tidak ada. Belum lahir, belum wujud, dianggap mati. Summa ahyakum, kemudian lahir. Dulu tak ada, kemudian ada. Summa yumitukum, kemudian kamu akan mati nanti. Summa yuhyikum, kemudian kamu akan hidup lagi. Summa ilaihi turja'un, kemudian kamu akan dinilai di hadapan Allah. Ada mahkamah, ada kitab catatan, ada saksi. Tangan bercakap, kaki bercakap. Ya Allah, tangan ni drive ke masjid susah ni, kata tangan tu. Tempat lain pergi, tidak ada yang tidak, tempat yang tidak diaganya. Apalagi time cuti ya. Mana dia pergi? Masjid tak pergi.
Mana shopping center yang dia tak masuk? Masjid tak masuk. Bercakap nanti kaki tu. Ni kaki ni ya Allah, ke rumahmu susah ni. Shopping center, restoran, semua pergi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayo kita baca lagi ayat ni. Kaifa takfurun. Macam mana kamu ingkar, melawan Allah, kufur, kafir. Kaifa takfurun. Macam mana kamu melawan kepada Allah? Kaifa takfuruna billah. Kenapa tidak akur, tidak taat kepada Allah? Wa kuntum amwata. Dulu kamu tak ada, dianggap mati. Sebelum lahir tu dianggap mati. Amwat, mati. Fa ahyakum. Kemudian dihidupkannya. Berapa lama prosesnya? 9 bulan dalam perut ibu. Ada disebut dalam surah Al-Mu'minun nanti. Proses kejadian manusia ada disebut 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging, kemudian dipasang sepepat satu-satu, pasang, dah lengkap, keluar, tidak tahu apa-apa, taunya nangis saja, senyum pun tak pandai lagi, jangan kami cakap. Kemudian dia dibesarkan, dah besar, melawan. Tengok dalam surah Yasin ya. Orang itu dah besar, yang dia kejadian daripada air katanya bila dah besar melawan. Itulah manusia ya. Subhanallah. Surah Yasin halaman berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 445 ayat 78 ataupun ayat 77 lah. 77 77. Awalam yaral insan. Baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Nutfah itu sperma. Aeng. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Anna khalaqnahu min nutfah. Fa idza huwa khasimun mubin. Tidakkah manusia memperhatikan kejadiannya dari air? Bila dah gede, dah besar, melawan. Jadi musuh. Tidakkah manusia itu melihat, memperhatikan asal kejadiannya daripada air, sperma. Lepas itu dah besar melawan. Dihimbau tak dengar. Dipanggil tak datang. La haula wala quwwata illa billah. Baca ayat lagi. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Tidakkah manusia itu memperhatikan dia dijadikan dari apa? Dari nutfah Anda dijadikan. Apa itu melawan tiap? Ini musuh tiap. Balik kepada surah Al-Baqarah tadi, halaman 5 tadi ya. Kaifa takfuruna billah. Macam mana kamu tidak akur kepada Allah. Wa kuntum amwata. Dulu kamu tak ada, dianggap mati. Thumma ahyakum. Kemudian kamu diadakan, dihidupkan. Thumma yumitukum. Kemudian kamu akan dimatikan. Thumma yuhyikum. Kemudian kamu dihidupkan. Terakhir sekali. Thumma ilaihi turja'un. Kemudian kamu akan diadili. Apa yang kamu buat 50 tahun, 60 tahun? Bagi pencinta masjid, ada hadis khas, tidak ditanya nanti di sana. Tidak disiasat lagi. Tidak ada query lagi. Dia menjadi VIP akhirat. Malaikat
masyarakat yang akan urus, bukan Anda mengurus diri Anda. Itu maka untung cinta masjid ni ya. Balik pada surah apa tadi? Surah Al-Anbiya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang tu pasti merasa mati. Artinya belum selesai, Pak. Rasa mati je. Berarti perjalanan hidup belum habis lagi. Karena apa? Karena ada alam barzah. Menuju alam apa? Menuju alam baqa. Alamul khulud. Sekarang kita ini alam fana. Alam fana yang akan tinggal. Kemudian alam barzakh. Dalam kubur. Alam barzakh namanya. Kemudian baru alam baqa. Baqa itu kekal. Kekal abadi. Jangan lupa tu ya. Subhanallah. Subhanallah. Kita baca lagi ayat anda tadi, ayat Al-Anbiya. Kullu Al-Man 234 tadi ya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Bahasa Al-Quran indahnya ya. Setiap orang tu pasti merasa mati. Artinya tak selesai lagi. Hanya mati itu dirasakan saja. Kemudian pindahlah alam baru, alam barzakh. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami akan uji kamu waktu hidup. Kita diuji bisyarri, dengan benda yang tak enak, dengan kejahatan. Diuji dengan COVID-19. Syarr itu termasuk COVID-19. Wa nabluukum, kami akan uji kamu dalam perjalanan hidup tadi. Kami akan uji kamu bisyarri, dengan kejahatan, dengan sakit, dengan anak sakit, dengan istri sakit, dengan diri sakit, dengan kesusahan kehidupan. Wa nabluukum, Allah menguji kita ni. Kalau orang beriman diuji dengan sakit apa? Anaknya sakit, Allah uji dia. Hari-hari dosanya hanyut. Tapi jangan minta anak sakit ya. Tapi kalau ada anak sakit, orang tu sabar, hanyut dosanya, hanyut dosanya. Tiba nanti dari kemudian berjumpa dengan orang yang tak sakit, anaknya sehat semua. Waduh, kamu untung ha. Kalau sehat macam kamu dulu dah bisa ini. Subhanallah. Karena orang yang sakit, tamak dirinya sakit, anaknya sakit, hari-hari dosanya hanyut, dosanya hanyut, dosanya hanyut. Status naik, pahala dapat. Paling kuat ada 3 ya, 3 in 1. Orang yang diuji dengan penyakit paling kurang mendapat 3. Untung, tapi jangan minta. Minta tak boleh. Tapi orang saleh dulu bila mereka demam, dia diam je. Kenapa tak berobat? Syekh, biarlah. Saya redha. Ada orang dulu macam tu. Apa yang 3 in 1 tu? Pertama dosanya hanyut. Tolak dosa, tolak. Hari-hari tolak dosa. Apalagi kalau dia dibaca kemarin tu doa yang dari doa Nabi Musa kemarin. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Baca tu. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Baca tu doa kemarin tu ya. Subhanallah. Indahnya kalamullah ya. Ayat berapa kemarin? Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Halaman 388 ayat 22. Isnin wa Ishrin ayat 22. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Baca tu banyak-banyak supaya Allah bimbing kehidupan kita ni. Yang sehat dibimbing, yang sakit dibimbing. Yang sehat anaknya dibimbing, yang sakit anaknya dibimbing Allah. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Yang muda dibimbing, yang separuh umur dibimbing, yang veteran dibimbing. Ayat berapa? 22 surah Al-Anbiya. Doa siapa? Doa Nabi Musa. Asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Ya Allah, bimbinglah kehidupanku ini ya Allah. Jangan engkau biarkan aku ya Allah. Aku ingin engkau bimbing ya Allah.
asa rabbi ayyahdiyani sawa'as sabil. Baik. Kita lihat Al-Anbiya tadi semula ya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang hidup pasti mati. Wa nabluukum bisyarr. Kami akan uji kamu dengan benda yang tak elok. Wal khair, dengan benda yang elok. Sakit itu ujian, sehat itu ujian. Sakit Anda diuji, sehat diuji. Bisyarri wal khair. Kaki masih sehat, tangan masih sehat, mata masih sehat. Nampak tak jalan ke masjid? Ke masjid juga ya, balik-balik. Karena yang selamat nanti di akhirat termasuk orang cinta masjid. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nak menyelamatkan diri, nak menyelamatkan ahli keluarga, nak menyelamatkan umat, bangsa dan negara, kerajaan dah buat masjid. Kerajaan sudah mengisytiharkan negara zikir. Zikir itu di masjid. Tengok ayat-ayat masjid nanti. Zikir itu di masjid. Tengoklah ayat masjid nanti. Dia kena baca semuanya. Nak menyelamatkan bangsa karena cinta masjid. Nak tolak COVID karena penuhi masjid. Orang yang ke masjid tu dia bercakap, ya Allah selamatkan aku. Walaupun dia tak dengar suaranya, dia macam bercakap, ya Allah selamatkan aku. Ya Allah selamatkan aku. Ya Allah ampun dosaku. Bukan lagi itu ya. Orang yang duduk di masjid, malaikat mendoakan. Orang yang duduk di masjid, malaikat mendoakan, ampun dosa orang ini ya Allah. Rahmati orang ini ya Allah. InsyaAllah takkan kena COVID. InsyaAllah. Tapi karena jaga juga aturan kesehatan ya. Karena jaga juga. Patut jaga cek temperature karena cek juga. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang pasti mati. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami uji kamu dengan sehat dan sakit. Kalau dia waktu sehat dia ke masjid, sakit dia tak ke masjid, kedatangannya diambil. Itu hebatnya bisnis akhirat ni ya. Kerja akhirat ni, kerja surga ni, waktu sehat dia ke masjid, tiba-tiba dia sakit, kedatangannya diambil oleh malaikat. Waktu sehat dia ke masjid, tiba-tiba dia belayar musafir, ada urusan, kedatangannya dikira. Iza maridal abdu aw safar kutiba lahu makana muqiman sahihan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, bila orang itu sakit atau musafir katanya, dia dianggap tidak sakit, dianggap tidak musafir, amalnya full. Subhanallah. Kalau dia kedatangan tak penuh, tengok-tengok anginnya bisa datang dia. Angin tak elok, tak nampak mual lagi. Itu kalau datang dikira, tak datang tak dikira lah. Hebatnya ya. Subhanallah. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami uji kamu dengan yang tak bisa dengan yang bisa. Kereta itu ujian. Ada tak parking di masjid? Masjid lagi ya. Subhanallah. Mau tak kereta itu jalan ke masjid? Ada berapa buah kereta di rumah? 5 lebih, 10 lebih. Tapi adakah subuh-subuh parking di masjid? Itu ujian. Orang dulu berjalan ke masjid, rumah jauh dari masjid. Cerita zaman Nabi Muhammad ya, rumah jauh dari masjid, berjalan. Kemudian dilihat masih banyak tapak perumahan di sekeliling masjid Nabi masih kosong Pak. Jadi dia minta satu tapak perumahan supaya tidak jauh datang, supaya tidak susah. Ya Rasulullah, saya ingin meminta satu tapak perumahan dekat Masjid Nabawi supaya saya senang datang.
Rasulullah tak jawab. Datang Jibril bawa wahyu. Tengok surah Yasin. Jibril yang jawab kegundahan jemaah zaman dulu. Subhanallah. Kalau Nabi Muhammad hidup ya, macam mana tuh rumah-rumah yang penduduknya tak ke masjid tu, yang kereta banyak tu macam mana nanti ya? Subhanallah. Tengok halaman 440. Surah Yasin di bawah sekali ayatnya, ayat 12. Jawaban kepada orang yang nak minta tapak perumahan dekat masjid Nabi supaya senang datang. Boleh baca inna nahnu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta. Inna nahnu nuhyil mauta. Ini cerita mati lagi ya. Ini cerita mati ni. Mauta tu orang-orang mati. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma arhamna ya Rabb. Paling kurang ya doanya apa? Allahumma arhamna ya Rabb. Ya Allah sayangi kami, ya Allah rahmati kami ya Allah. Inna nahnu nuhyil mauta. Kami akan menghidupkan semua orang yang mati. Wa naktubu ma qaddamu. Kami tulis rekod apa yang sudah dia buat sejak dia akil balik. Berapa tinggal salat, berapa tinggal salat berjamaah. Ada rekodnya tu. Wa atharahum, dan jejak langkahnya ke masjid. Dulu orang melangkah ya. Sekarang naik Mercedes ya, naik BMW, naik Toyota, naik Suzuki. Subhanallah. Inna nahnu nuhyil mauta. Kami akan hidupkan semua orang yang mati. Wa naktubu ma qaddamu. Kami rekodkan semua apa yang dia buat. Rekod ada. Wa atharahum, dan jejak langkahnya ke masjid. Wa kulla syai'in, semuanya ahsaynahu, ditulis secara detail terperinci fi imamin mubin, dalam buku besar. Ada rekod besar, semua ada di sana. Ada juga rekod damit. Rekod besarnya di mana? Di Lauh Mahfuz. Rekod Anda ada di sana. Maka ada seorang ulama namanya Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Cobalah kamu bayangkan, katanya. Rekod kamu tuh ditulis. Pagi hari kamu berjalan ke masjid, ditulis loh, kata di sana. Ada tulisannya di sana. Kalau kamu dapat membaca tulisan di Lauh Mahfuz itu, kamu happy. Hari kamu pegang Quran, rekod kamu ditulis di sana. Patutnya kamu gembira lah. Kenapa kalau rekod kamu ditulis di media Permata kamu happy, di Borneo Bulletin kamu happy, di media Lauh Mahfuz kamu tak happy? Salah, kata Yahya bin Mu'az. Time dia bangun tahajud, ada rekod di sana. Ingat rekod Anda waktu Anda tahajud, pasti Anda gembira, katanya. Ingat rekod Anda waktu Anda pegang Quran, pasti Anda gembira. Malah katanya lagi, wahai anak Adam, kalau kamu dapat membayangkan macam mana kalam itu pen ya, kalam di Lauh Mahfuz menulis rekod kamu, haji ini fulan bin fulan salat subuh disolehin, fulanah binti fulan salat subuh disolehin. Ada tuh. Kamu supaya kamu bermotivasi beramal, katanya, bayangkan rekod kamu ditulis. Apa yang kita buat tuh ada tulisannya di sana. Itu rekod besar ya, buku besar, Imam Mubin namanya. Kemudian ada rekod per orang, ada lagi, setiap orang ada bukunya lagi. Tengok dalam surah Al-Isra, buku per orang ada. Kita ini buat buku, tidur pukul berapa, bangun pukul berapa, lepas bangun tidur buat apa, sebelum tidur bikin apa. Kita ini hidup
membuat buku. Tengok halaman 283. Bila menghadap Allah nanti, kita disuruh buka buku masing-masing. Setiap orang bawa buku. Tengok ayat berapa tadi? 13. Apa katanya? Halaman 283. Read your book, please. Semaklah buku anda itu macam mana isinya. Baik, kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra kitabak. Read your book, please. Iqra kitabak. Semaklah kitab anda ini. Iqra kitabaka kafa binafsikal yawma 'alaika hasiba. Bacalah buku anda ini, anda tahu menilainya apa isinya. Tak usah orang lain yang menilai, nilai sendiri. Sejak umur berapa dia ke masjid? Wah, masjid lagi ya. La ilaha illallah. Senang, kita fokus satu-satu lah ya. Tak usah yang lain, tak usah cerita. Masjid saja cerita dulu. Karena orang ke masjid itu jamin selamat. Ayo kita baca ayat ini lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iqra kitabak. Read your book, please, sir. Tapi bukan bahasa Inggris sana ya, bahasa Arab sana. Iqra kitabaka kafa bi nafsikal yawma 'alaika hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Oh, tak usah lah ya, tak usah ke sana. Satu saja lu. Karena tadi ayat apa tadi? Al-Anbiya belum habis lagi ya. Kullu nafsin dha'iqatul maut belum habis lagi. Begitulah Quran difaham ya. Quran ini bila difaham ada kaitannya sambung sana, ada kaitannya sambung sana. Biar nampak. Jangan satu ayat saja dibaca kemudian tak faham, kemudian diam. Kena tanya nanti. Kena tanya nanti. Kenapa tidak difahami Quran? Buku pedoman sudah ada. Karena ditanya nanti. La haula wala quwata illa billah. Baik, kita akhiri surah Anbiya tadi sikit lagi ya. Kemudian besok masih sambung lagi nih. Karena yang dibaca dalam khutbah Jumat kemarin bukan Anbiya saja, ada lagi suratul Hasyr, ada lagi surah Munafiqun. Satu ayat tuh satu pertemuan belum cukup ya. Kita baca lagi semula ayat 35 surah Al-Anbiya tadi halaman 324. Kullu nafsin za'iqatul maut. Baca. Kullu nafsin za'iqatul maut. Baca lagi. Sampai terasa di hati itu. Kalau Quran sudah bertempat di hati, Allah akan abaikan kesnya. Nak macam mana nak format buku yang dibuat tadi? Kan kita buat buku dari lahir, dari akil balik buat buku. Kan banyak yang tak bisa di sana. Macam mana nak reformat? Macam mana nak bersihkan? Datang ke masjid. Masjid lagi ya. Datang ke masjid. Karena orang datang ke masjid, malaikat mendoakan, ya Allah ampun dosanya ya Allah. Langkah ke masjid menghanyutkan dosa. Salat berjamaah menghanyutkan dosa. Duduk di majlis ilmu mendilit dosa. Subhanallah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang itu pasti merasa mati. Artinya apa? Mati belum selesai lagi, baru rasa sekejap saja. Lepas mati ada? Ada. Senangkah susah? Terpulang sama anda waktu anda hidup. Nak senang? Karena 3 bila bakare berjari belore. Kalau duduk saja tidak ada bakare berjari, mana akan belore? Inna ma'al usri yusran. Dia mesti kerja keras. Banting setir kata orang Indonesia, banting tulang kata orang Indonesia. Kalau dia relax saja, susah nanti di sana ya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang itu akan pasti merasa mati. Artinya belum selesai. Rasa sekejap je. Berapa lama nanti dikubur?
lebih lama lagi dikubur daripada di atas bumi. Katalah orang tuh umurnya 100 tahun di atas bumi ini. Dikubur berapa? Mungkin ribuan tahun. Yang menentukan kehidupan di kubur itu sekarang nih. Di padang mahsyar 50.000 tahun. Padang mahsyar 50.000 tahun. Buku itu disemak. Bila banyak query ya, orang tuh tengok dalam suratul Kahfi, orang yang bermasalah tak sempat reformat bukunya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam surah Kahfi itu apa cakap? Paloi juga buku saya ini katanya. Yang damit pun ada di dalam. Paloi juga ini katanya. Tengok ayat 49. Wudhi'al kitab. Dibentanglah buku anda tu nanti, dibuka. Dah dibentang, dah dibuka. Terhalaman. Fataral mujrimina musyfikina fih. Orang yang bermasalah takut melihat isi bukunya. Wa yaqulun, menyesal. Ya wailatana, waduh. Sialan katanya. Ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wah, yang damit pun ada di sini. Yang saya touching, tak berapa touching satu hari, top up tak berapa satu hari bayaran, ada dalam. Berapa kali dia touch, berapa kali dia copy paste satu hari, ada per hari, per minit. Wah, lihazal kita, waduh, palai juga buku ini katanya. La yukadiru saghiratan wala kabiratan illa asa. Yang damit ada, jangankan yang besar lagi. Wajadu ma'amilu hadira. Semua yang dibuatnya ada. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah tak tukok tambah. Allah tak pindah. Apa yang dia buat itulah yang ada. Jadi maka cepat-cepatlah delete rekod yang tak elok dengan apa tadi? Duduk dalam majlis ilmu mendelete. Subhanallah. Subhanallah. Baik. Kita baca penutup lagi ya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang itu pasti merasa mati. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami uji kamu dengan yang tak bisa, dengan yang bisa juga. Sehat itu ujian, sakit itu ujian, kaya itu ujian, miskin itu ujian, kereta banyak itu ujian. Yang tak ada kereta, yang naik bisikal, yang jalan kaki ke masjid diuji juga. Yang buta datang ke masjid di zaman Nabi Muhammad diuji juga. Buta datang ke masjid, tapi kepala yang buta ya, hati tak buta. Macam mana kalau mata tak buta, hati buta? Ada dalam Quran, ada suratul Hajj. Orang itu katanya bukan kepalanya yang buta, hatinya yang buta. La haula wala quwwata illa billah. Halaman 337 suratul Hajj. Baris di bawah sekali. Fa innaha la ta'mal absar. Orang itu bukan mata kepalanya yang buta, mata kepalanya sehat walafiat. Walakin ta'mal qulub, tapi hatinya yang buta, tak nampak jalan ke rumah Allah. La haula quwwata illa billah. Rumah Allah lagi ya. Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, tapi mata hatinya yang buta, bukan mata kepalanya yang buta. Nas'alullah al-afal afiyah. Kita baca doa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir 10 kali penutup ya. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ini ghufranaka ni minta ampun kepada Allah secara beramai-ramai. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير. Artinya apa? Ampunlah dosa kami semua ya Allah. Kami akan kembali kepadamu. Susah nanti ya Allah. Kalau kembali kepada Allah membuat dosa susah ya Allah. Kalau buku tak reformat lagi susah ya Allah. Tolonglah reformat buku kami ini ya Allah, supaya yang tinggal dalam buku itu yang bisa saja. Jadi nanti bila dicek tidak ada lagi yang tak bisa. Maka dikatakan orang yang bisa di hari kiamat itu tempoh dia berada di hari kiamat macam 1 kali salat fardu di dunia, dah sampai ke surga. Dikatakan dalam hadis, orang yang berjaya mereformat buku catatan amalnya, mendilit dosanya, nanti dari kemudian tempoh dia berada di padang mahsyar hanya 1 kali salat fardu sahaja, dah sampai di surga. Subhanallah. Allahumma ja'alna minhum. Amin rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.